Falam lak hlanah ziangmi si an au ṭheu? Falam ih ralkap cawm ṭhatu pawl, Falam ih ralkap thau ding ih tuni tiang a cawmtu CNO, CNF pawl an au. Falam ah ralhrang tuni a um nawn lo. A um lonak hi tu hi a thla, a thla, a thla a si zo. Tu hi Falam raldonak, Falam ṭhetbal a thawknak kum khat a si thlang ding, kum khat a kim zik thlang. Tuni ah Hakha teh, Thlantlang teh kan ṭhetbal thei thlang maw? Ziang tikah so ṭhetbal teh kan tum, ziang ti so lak suak teh, ralkap dawi suak teh tumtahnak kan rak nei. Falam ṭhenṭhek CNO do cimit tum maw pawlkom Chin ralkap kan ti aw ding ih, Chin ram sungah ralhrang SAC Min Aung Hlaing ralkap pawl dawi suak ding so ralkap kan ṭuan timi hi sungṭuan fate bik khal in kan theih ding hi thupi ngaingai. An ṭansan kha cu anmah lawng in maw an ṭansan a bik Chinland hi kan ta a si timi hi an ṭansan bikmi a si. Himi Chin pyine pi hi kan Chin rampi hi kan ta a si timi hi tuni tiang ukchuk ding le kaihtang dingah le aana thawn fingkhawi thluh dingah an tumtah rero mi le an ṭuan rero lai tak le an ṭuan rero lai mi tuni sun tuni tiang a si ih, cumi sungah kannih Falam sungah kan tuar hleice mi cu tuni tiang a ṭhatnak si tetiat hman kan hmu lomi ruangah tuni tiang kan ausuahmi le hiti khan thil a run cangmi a si. Ṭhenkhat cun, himi ka live ah le, mizan lam ka ausuahnak ah nanmah CNO, CNF ruangah, hi Hualngo nan kah ruangah si hiti thil a cang a ti. Ziang ruangah kah, ziang ruangah kap awk a si timi hi a hlan khan ihsin Pu Puite ṭongsuahmi tla kan cing mang ko lo sawn.